Kiri gichunchi giatu kia biiri kia rugono rwa mwanya rwa kwagirithia Miru, tukariunga ntere cia Ntharene na aria gugwakwa thoko inene ya marigu kenda gukujira witi na mbere bwa murandi juju. Nandi tukiaraniria na umwe wa biashara kuuma Ntharene ukumenyekana ja Frida Mutia, nethirite agitariria buria ruuji rwaigaraga ndukene yawe, indi kagita na gaka ni gikeno ari nakio nontu thina uu ni umbite gutegerwa ni thirikari ya kaunti ya Miru. Mbitagwa Frida Mutia, kuuma aja Ntharene, ndi mubiashara. Kiria ginkenetie mono ni county government iria under Mheshimiwa Kiraitu Murungi amwe na Karinga batutethetie mono. Aja gwakwa kuraigara ruuji runene mono amwe na aturi bakwa, na ni tugukenera nontu turekirirwe cabros, tukwigua tukenete mono. Ngai abatharime, nete na mbere na kubaramira mianka. Kuumania na uuge bwa Frida Mutia, ni mpumbite gucwana na Isaac, uria kinya we ni mukari o Ntharene, uria wonekete gukatha uriti ngugi bwa ngavana Kiraitu Murungi, bari na MCA wa rutere ruu rwa Abogeta East ni we Mwirigi Karinga, akiri gutigira ni bakuthiria tiri mathokone na kujakinyithia akiri kiwango kiria gikwendeka. Tukwigua tugwiritue sana nontu bwa ngugi njega iria igwitwa Ntharene aja. Twonete ngugi nthongi iria igwitwa ni mheshimiwa wetu, amwe na MCA wetu uria uri nturene, nontu bwa gutwikira cabros aja Ntharene, na nkuruki gutweberia tiri iria ironania ni gutucumbura mono, na kwou itukwigua tugicokia nkatho mono. Na twitite mwanka juju tukithurana antu ibathure antu baba bagwita ngugi, na tukagwirua mono. Kwou tucokia nkatho na mantu jakari bwega. Nyuma ya kuthikira maoni ja Isaac jegenia na murandi juju jwa thoko ya marigu ya Ntharene, ni ngwatanirite na Edwin Mawira, uria ni mwitithia wa bikibiki aja Ntharene, uria utariritie uguni buria bumanitie na thoko iu ya Ntharene. Uni mbitagwa Edwin Mawira na ndi mwitithia wa bikibiki aja Ntharene. Mbere ma ncokere Mheshimiwa Kiraitu nkatho nontu bwa mauntu jaria ombite gututhithiria. Kiria buru kia mbere kiria mpumba mucokere nkatho buru, igutwakira thoko yetu e Ntharene. Thoko iria yumbite gukuria Ntharene mono na gutetheria akari ba Ntharene mono aja Ntharene. For example, ta thaa ii kurauraga, antu thokone barojurana na aja nyomba cia antu nau nterene, ndukene cia antu, utirine nau ukethira ituinyene, na nukwona rimwe kurai na, ta igiita riri riria ria corona kurai na thina mono. Kinya kuinyana kuu gwa antu ikuraretaga thina. Lakini thaa ii thoko yetu igwakwa, mantu jetu aja tikwagira, guti uinyana kairi, kinya kwaura tutimenyaga, tutiona ntaka kairi. Kiu kio kia mbere ngumucokeria nkatho. Bwa jairi, kiria kimpumba mucokeria nkatho ni uria aorganisite thirikari iji ewe. Gwatega thirikari ewe i thirikari ikwona mbere, ti thirikari ya gucoka na nyuma. Bwa jathatu, inkwenda ucokeria Mheshimiwa Karinga nkatho mono, ngugi iria ombite gwitira Abogeta East. Ria mbere ma, nturi kumucokeria nkatho yangi akuru baraunikaira marigu aja. Na riria twarikirie, twi ana boda boda kumwira kinya tukuthukira maguru, maguru jetu ja, cuku cietu cia bikibiki ikuunika njira au. Na romera ukiria tagare ro twakira ndagaca igwitwa Karinya. Na tugite na mbere na kumurika gwiti na mbere kiri thoko iji ya Ntharene, Josphat Muru, uria ni mukari wa Ntharene, na arimi kwitha gikeno kiao kuumania na murandi juju, na aria onekete gukatha atongeria baria bethirite bari na uriti ngugi bubwega. Uni riitwa riakwa mbitagwa Josphat Muru. Uni ngukena mono nontu bwa thoko twakire ya Ntharene, nontu bwa asimia twa babarete thoko iji, nontu bwaitwikiri kaburo, mbe turatura gukinyanga ntaka. Na inya antu bakwendia into bingi ja uni bakaria matuma na ikwa, ndiakairia antu tirine, lakini nae nukwoni turekirwe kaburo. Kuuma uria twacoka twoka thoko iji. Kwa hivyo nkwigua bwega nontu bwa mheshimiwa wetu, ngavana wetu Kiraitu, nontu twakira iji bagwatana na mheshimiwa Karinga. Na inkwigua bwega sana nontu abathithitie. Na tugeta mbere kubasupport nkuruki, mwanka bethe bekuthia maendeleo jamaingi nkuruki. Kuuma au nandi, twarikia gwakira thoko iji, ingwitikia bati tutiganiria. Kiraitu tuko tukamuthura o kairi, agatwithia untu bungi bunene. Na mono mono ngusupport mheshimiwa Karinga, nontu akwira atwitirite. Area iji yetu ni area inene, twatwira antu athuku sana inya gutura gwitira njira cia, njira iti, gutira ndagaca, na ikwo ndagaca baratwakire Kamuru aja uju, na kuringa kana bakathithine, na inkumusupport mono. Na ngacokera antu betu uju nabo bonthe, bagetikiria kwethirwa itete kuringa kura, bakaringa kura cia ndwa, twaringwa kura cia bitina, tio tugwatanire. Nkuruki tukiaraniria na Linus Muthomi Kimathi, uria ni mutongeria wa mbeu mbithi, wandine iu ya Abogeta East naugite bo bari ja mbeu mbithi ni bombite kwona matunda ja thirikari ya ngavana Kiraitu Murungi. Mbitagwa Rainas Muthomi Kimathi, kana wa Kamkanda, youth leader wa Abogeta East. Nandi itwonete matunda ja thirikari iria iriku ya ngavana Kiraitu Murungi, mostly gukurukira MCA wa area iji ya Abogeta East, uria uri Mheshimiwa Mwirigi Karinga. Kia mbere, thoko iji twakirie aja, na tikerojura. Turi a youth na antu baria ndungamirite mono, itutethekete mono. Kia mbere, youth iria iri guku ni kuumba kuria fees ya aana bao, baita ngugi aria, bariwa mucara. Kia biiri, youth iria iri guku ni kuumba kurungamira family ciao, ikomba kubagurira irio, yarirwa mucara jwa ngugi iria baitite. Kwou itukwona kinya thoko iria irikia gukura buru, uchumi bwa area iji bugokira bwega na bugakura mono. Kingi itutegete twona ngugi iria iti aja itaroneka mianka iria ithirite na kuuma nthiguru irombo itakinyanira. Kinya kethira ikaburo iria akikiri guku, iri ngugi inene mono kwonania mheshimiwa uria uri guku na ngavana Kiraitu Murungi, ibacitaniritie mono gukuria itura riri. Na nyuma ya kuthikira uge bwa akari ba Ntharene, ni bumbite kujukia itagaria na gucuana na MCA wa Abogeta East Mwirigi Karinga, uria umbite kurita migambo iji yegenie na thoko iu ya Ntharene. Mbitagwa Mwirigi Karinga, MCA wa Abogeta East. Riu turi Ntharene Market, na tukuthithia Ntharene Banana Market, kana munani jumunene jwa marigu juria ngavana Kiraitu Murungi atunenkerete turi antu ba area iji. Na ndi MCA wa area ya Abogeta East, nkwenda gucokia nkatho buru. Iji niyo thoko iria nene ya marigu East and Central Africa. Guti thoko ingi East and Central Africa ikurukite iji. Antu betu baria bendagia marigu mono mono ekuru, baria bendagia marigu thokone aria barene ramine, benda bagucokia nkatho mono ki ngavana wetu Kiraitu Murungi nontu bwa ngugi iji akubaitire nene mono tugwatanirite nawe. Nitukwenda kuuga thoko iji tumiete biumia bingi biiri yujura buru. Ukwona thaia tugwikira mabati, na riu angi nukwona ikurarikire kunthe. Iji ni open market, itigeketwe ingi kuruki ukwona kuingi indi gwikiri cuma nau. Floor ake itigerete ithithitue. Na market twira kuinga na kiumia kii kimwe turia kurika. Na kwou ngavana wetu tukwenda mucokeria nkatho buru nontu bwa ngugi iria atutirite. Batu guti ngugi ingi twona ing'ana uu antu aturikara. MCA Karinga agita na mbere na kurita migambo yao yegene na thoko iji ya Ntharene, naugite kuri na mwanya jwa uriti ngugi kiri thirikari ya nandi na ya au kabere, na arauritie akari kwithirwa bari ritho na batikathure atongeria baria bati na ujusi bwa kubaritira ngugi buria kubatere. Mbere mbuge thoko iji yonekie ni nontu bwa ngwataniro ya MCA Mwirigi Karinga, Gavana Kiraitu Murungi, nontu itukara nthi tukaria na antu ba area iji. Nontu kinya riria ngavana atwire na kwenda twakira thoko, turi amwe itwakarire nthiguru na antu ba area iji, twandika proposal, akurukia, na antu ba area bonthe bakenete thoko iji nontu bendete ngavana mono, ni benda bona ngwataniro ya ngavana na bo, na kinya ngwataniro ya ngavana na MCA, na atongeria baria bangi bathuri a kura, itwona iri nene mono. Kwou itukwenda kuuria antu bangi na aria baumite area ingi, kethira nukwenda ku benefit, antu ibagwatanire na mutongeria uria uthuri kura, MCA, na ngavana wetu, nikenda bomba kwona project ja ii. Uni ndienda kuuga ndi MCA wa area. Uni nontu indari siasene 2013, nietu indacindwe 2013. Thirikari iria iriku ya ngavana uria o mbere, area iji guti gintu twona buru. Guti project tumba kuuga project iria iti ni thirikari iu ya mbere. Project iria tumba kuuga ni iti, ninga karwego kangi kairigirite Ntharene Primary School aka ni ntiri na gatari winya mbeca, bumire kena marandu na gatathiri. Kwou tukwiji twathirikirie. Kwiji ti antu ba Ntharene aki, iji ti Abogeta East aki. Marigu jaja jeja kwendua mono mono Jumatatu. Jethwa jaumite Tharaka Nithi, jethwa jaumite Tigania, jethwa jaumite Central Imenti na North Imenti mono mono, jethwa jaumite mbanka Mitunguu na nara Tharaka. Kwou thoko iji i center ya marigu ya area iji nontu ti thoko ingi ing'ana uju Kenya ya marigu. Kwou iji ni, turuga thoko iji ni ya Kenya yonthe. Nontu antu baria baandaa marigu area iji, kuuma kinya Tigania, ibaretaa marigu aja Jumatatu. Na uu niu kuri kiri gicunci gietu kia biiri kia rugono rwa mwanya rwa kwagirithia Meru. Tugwatanire muthenya jwa ruuju kiri gicunci kia bithatu na kia muthia kia rugono ruru, kenda twigua maoni kuuma kiri bamwe ba atongeria ba kuuma aja kauntini ya Meru, baria bairitaniritie utuku na muthenya kwona mutaratara juju jwa kwagirithia Meru ni jugukinyanira buria kubatere.